lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà ètánøng we vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dèní tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø tìyø tiq taq Gvray mòngkà wedvng í kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we shvngkà wedvng í mvkón zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nvmløt tìyø tiq taq shvra David í dvshvngò we zúnshì we Gvray mòngkà svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Vkàngpè Yesu Gvray mòngzv̀ròng laq tuq taq shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq yalvbán nø Vkàngpè Yesuò sha nvng shvwi kàgvp bóy lvbán angni íe. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà jø̀mciq rì nø mòngkà tiqciq Isaya 6 tut 3 ciq kèní 6 ciq, mòngkà níciq Roma 4 tut 18 ciq kèní 25 ciq, mòngkà shø̀mciq Mati dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 9 ciq kèní 13 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dvrá dvshat 8 tut 2 ciq kèní 3 ciq, 14 ciq kèní 16 ciq vdùng taq nø Mosheí Israel dvcìrì svng shø̀n we taq Ejip móng vshuq lvpat yv́ng kèní Gvray svng í nø kadø wa chutchv́ng lùng svng dèdvmnøng wa shvdǿm yà ngà. 1 Korintu 10 tut 16 ciq kèní 17 ciq vdùng taq nø nøngmaq nø mvme luqì nìgø wemok lùng mv̀ng nø tiq lùng wa íe. Vrá nø mok tiqchv̀ng svng wa mvngúá mì rvt nøngmaq nø shagúng tiq lùng wa íshàe wa dvzv́r Poloí Korintu shvngø̀mrérì kaq svng shvri we mòngkà taq gø shvdǿme. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 51 ciq kèní 58 ciq vdùng taq nø ngà nø muqlàng kèní dø̀ng dakngà we cúnjø̀ng we gønshaq mok ǿngàe wa Vkàngpè Yesu shø̀ne. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni shanshér we Vkàngpè Yesuò sha nvng shvwi kàgvp mok bóy svng Katolik shvngø̀mré kèní mvcvtshì nø wáshì we lvbán angni gø íe. Shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq Vkàngpè Yesuò sha nvng shvwi kàgvp mok bóy angni wa mvcvtshì nø kv́mnøtní noqngø̀m shvgùn shvringshì lú ngì tvrà nø yadø íe. Shvrabíng koqkv́m Uban vbì pè wa pè taqkèní 1264 nǿng taq dvrá shv̀ng Vkàngpè Yesuò kàgvp mok bóy svng wàlv́m rvt kà dvkang yà ngà. Shvrabíng koqkv́m Uban vbì nø Gvray paqzí lànglì Saint Thomas vgwénøt svng Vkàngpè Yesuò sha nvng shvwi í we shanshér we Vkàngpè Yesuò kàgvp mok sakramentu svng shvgùn shvring we mvkún zaywàrì svng vrū nø mv́n dvzv́r yà ngà. Vzv̀ng kaq nø Corpus Christi bóy wa nø tǿ yà ngà we íe. Yakà nø Ladíng kà taqkèní íe. Kristuò gúng kàgvp bóy wa we ang lvjø̄m íe. Ya bóy svng AD 13 ya mvzuq rvwè dung taq Francis móng taqkèní wá pv́ngshì lú ngì we íe. Katolik shvngø̀mré móngdanrì shvngbe taq Vkàngpè Yesuò sha nvng shvwi kàgvp mok bóy svng angni tiqni ku vpǿ shvring nø noqngø̀mlv́m 1264 nǿng taq mvcatnò nø wá pv̀ng lú ngà we íe. Vkvt dø Vkàngpè Yesuò kàgvp mok bóy wá pv́ngshì lú ngì tvrà mvshǿr svng èyv̀ng lú ngò dvgvp gø kàgvp mok taq Vkàngpè Yesu nø jø̀ngjǿng v̄le wa lòng svng jórpùngbàng gv̀mlarì taqkèní gø dvta nò rvt íe wa lòng svng shá lúnshìe. Wedø tiqdvchá Vkàngpè Yesu Kristu svng ká mì we vtoshàì we shvngø̀mré rvcv́ngcèrì shvngbe taqkèní gø pvlacè gønshaq v́mpà í we Vkàngpè Yesuò sha nvng shvwi kàgvp mok svng vpǿ shvringì nø kv́mnøtní vtoshì sórí noqngø̀mì lòng íe. Vrá nø kagǿ nø vgō í ma Vkàngpè Yesu Kristu wa shvngbeò rvwè cv̄nda nvng vgō íe. Vkàngpè Yesu Kristu nø kadø wa nøngmaq nvng tiqdø v̄le ma shanshér we kàgvp mok taqkèní Vkàngpè Yesu nø nøngmaq nvng tiqdø v̄le. Shanshér we Vkàngpè Yesuò kàgvp nø shvngø̀mréò mvdø̀ng mvcø̀n nvrø̀m gø íe. Nøngmaq kv́mnøt tvràò vlǿmrà mvdø̀ng angké lùng gø íe. Mok nvng brìmtì svng mìsa kàgvp núngshì dvgvp shanshér pvlàcè jórnònggùng kùngwà vzv̀m taq Yesu Kristuò shà nvng shvwi svng shvmv́n nø shvbø̀n weí vtoshì lú nìe. Welòng svng shànshér we Vkàngpè Yesuò kàgvp muk wa shø̀ nì lòng íe. Shànshér we kàgvp muk nvng Yesu nø vwv́r màshvla tiq lòng wa íe. Gø̀nshaq muk pǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, Vkàngpè Yesu Kristuí zi we, Vkàngpè Yesu Kristuí shìwà vsvng mvngpùng mv́rdv̀ng yv́ngø má nò we taq ngà nø gø̀nshaq muk ǿngàe wae. Yohan 6 tut 51 ciq. Yalòng mòngkà kèní Yesuí nø muk pungwà chv̀ng nvng ngà vní go svng shvma nò sórí shìwà vsvng rì 5000 mvdv̀m shá mò mèpvng shø̀n we kà íe. Yalòng lvmik gvmla svng yv́ng lún bǿà mèpvng shìwà vsvng mvngpùng í nø téwa Yesu kaq svng lá mv̄n lú ngà. Iwe tiqmaqí nø v́mpà v́m lúnlv́m nvng lvmik gvmla svng yv́ng lúnlv́m dvpvt wa shvrúnge. Vrá nø shìwà vsvng mvngpùng svng shø̀n we taq ngà nø muqlàng kèní la daqà we cúnjì we zidòng lòng ǿngàe. Zidòng yalòng v́m bǿò gǿ nø dvciq lvpat cúnshì lúnlv́m íe wae. Yohan 6 tut 51 ciq. Yalòng nø ngàshà íe wae. Vrá nø rvgaq tø̀m vsvng gø̀nshaq cúnshì lúnlv́m dvpvt ngàí zílv́m zidòng lòng nø ngàshà íe a lòe. Yohan 6 tut 51 ciq. Shìwà vsvng mvngpùng í nø Yesu shø̀n lòng svng mvcíng mvrà lò. Dvtut Vkàngpè Yesu shø̀n we taq ngàshà ke nø ngà shvwi aq vsvng wegǿ nø dvciq lvpat gø̀nshaq cúnshì lúnlv́m íe wae. Vrá nø Vkàngpè Yesu shø̀n yà ngì kà svng vní wv́r vwv́r shvlàe. Welòng nø kv́mnøtní ngàò sha svng vm nø ngàò shvwi svng gø èaq wa lòng íe. Vkàngpè Yesuò mòngkà svng vto nø kv́m lòng nø kv́mnøt lòng íe. Ang sha svng ke nø ang shvwi svng gø aqshì lòng nø cúnjì we gø̀nshaq muk svng á mì lòng vtoshàì lòng íe. Katolik shvngø̀mré mè taqkèní shvngøt dvtú we taq shvrúngshú wájàò shvrado shvrabín taqkèní shvmv́n nø shvbø̀n we muk nvng brìmtì taqø Vkàngpè Yesuò sha nvng shvwi jø̀ngjǿng ni v̄le wa lòng íe. Welòng svng shànshér we Vkàngpè Yesuò kàgvp muk wa shø̀ nì lòng íe. Shànshér we Vkàngpè Yesuò kàgvp muk svng kv́mnøtní vtoshàì lòng nø pvlàcè v́mpà á mì lòng ang nvng tiqdø vzø̀ mì lòng íe. Wervt shóngshø̀ng we pèmènvm chv̀ngmaq Vkàngpè Yesu Kristu svng ká mì nø angí zi we muqlàng gø̀nshaq muk pvlàcè v́mpà svng vtoshì lú nì kvt wa dvciq lvpat gø̀nshaq cúnshì lúnlv́m íe. Ang nvng tiqdø bongzøp wáshì lúnlv́m í daqe. Wervt Vkàngpè Yesu Kristuò kàgvp muk svng vpǿ shvring nø vtoshì daq sórí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushì laq lú nì. Vrá nø shànshér we kàgvp mìsa shvrúng núngpà gø̀mpaq dang dvtit tvlē mvyǿe. Shànshér we kàgvp muk tvrà svng èshø̀n lú ngò dvgvp mìsa kàgvp núngpà shvrúngshì lòng nvng tiqdø shǿn vdue. Ngà svng dvdvm rǿnlv́m rvt yadø èwànøng. Luka 22 tut 19 ciq. Vkàngpè Yesu angí ni shø̀n yà ngà bv̀nlì døngjá shvri dø tiqdvchá cv́n dvgvmshì lòng nø mìsa kàgvp núngshì lòng ni íe. Vkàngpè Yesu nv̀mlaq kèní shø̀n we taq ngàò sha nvng ngàò shvwi svng aq ràe wa dvkv́m nø shø̀n lòng svng Yuda vsvng rìí mvcíng mvrà ràò. Vkàngpè Yesu dvkv́mkà svng shìwà vsvng mvngpùng í nø nøt yv́ng gúng wáshì nø tāshì mvlú nò. Lv̀ngdø̀m taqø Vkàngpè Yesuí muk nvng brìmtì svng zidòng muk shvbø̀ nò sórí tvlí ngò nø zíòe. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq ngà svng dvdvm rǿnlv́m rvt yadø èwànøng wa nø Vkàngpè Yesu shø̀n yà ngì dø tiqdvchá Katolik shvngø̀mré taqkèní dvtut wáshì lòng nø mònggv̀n rvgaq yachv̀ng vlev̄m ni høq íe. Shànshér we Vkàngpè Yesuò kàgvp muk svng vshø̀m wárku yv́ng lúnshìe. Werì nø tiq taq Yesu jø̀ngjǿng ni vbáe. Vní taq núng we shvrúng núngpà lòng íe. Vshø̀m taq zi we pvlàcè v́mpà lòng íe. Shóngshø̀ng we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaq mìsa kàgvp núng we noqngø̀m rvtø̀ taq lú mì lòng nø Yesu svng noqngø̀mlv́m dvpvt nvng ang svng vtoshì lúnlv́m dvpvt íe. Nøngmaqí shø̀ nì we shànshér we Vkàngpè Yesuò kàgvp svng English kà taqkèní Eucharist wa tǿshìe. Yesu nø we Eucharist taq jø̀ngjǿng ni v̄le. Nøngmaqí ni vrv̀m mìcà kàgvp nú ngì we muk nvng brìmdì taq Yesu nø nøngmaq yv́ng svng die. Yesu nø nøngmaq svng gadv́ngte shúngwv́mshìe wa lòng svng mìcà nú ngì we taq dvda mìe. Wurgáng mvdv̀mø gønshaq dvbǿmshì nø shvwi shórshì bǿì we Vkàngpè Yesuò shvwi svng dvdvm màná vpǿ shvri ngì nø oqà wàì lòng íe. Shànshér we Vkàngpè Yesuò kàgvp nø nøngmaq mvdv̀m taq vl we, te we, rvnaq we Vkàngpè Yesuò shóngnøt gvmla í rvt shànshér we kàgvp muk svng vtoshaqì dvgvp shè we kv́mnøt, shóngnøt, vpǿnøt, cipshì we nøt mvcø̀n vdùng taqkèní vtoshì ràe. Vkàngpèá, nà ngà chø̀m vdùng gùnglv́m rvt ngà màpǿng, inìgø kà tiqkà wa èshø̀n, wekvt ngàò pvlàcè shèrv̄me wae. Ngà svng èv́m we wegǿ gø welòng døni ngà taqkèní cúnshìlv́m íe wa Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 57 taq Vkàngpè Yesuí dvkv́me. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq, Vkàngpè Yesuò mòngkà svng vto nø ká mì lòng nø kv́mnøt lòng íe. Angsha svng ke nø angshvwi svng gø aqshì lòng shànshér we Vkàngpè Yesu kàgvp muk svng vtoshaqì lòng nø dvciq lvpat pvlàcè gønshaq muk v́mpà svng vtoshaqì lòng íe. Wervt nøngmaq nvng ni vrv̀m tvp wa vl we shànshér we Vkàngpè Yesuò kàgvp muk svng vpǿ shvri ngì taqsórí pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngà luqshì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zi mvyø̄e. Shvngbe svng oqà. Ngà nø dvng Akvt nø mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we kv́mnøt tvrà dvng nvng cing we dvtit tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngø̀mré rì shá rà we mvtú dv̀ngrì dvtit tvle we tø̄ taqkèní pàmvrà wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Holy Childhood cv̀mré rì nvng vnvm chvngmaq dvpvt wurgáng mvdv̀m Vkàngpè Yesu shø̀n we kà shvngøt lòng svng dvtit tvlelv́m íe. Tiq, pèá angmaq mvrà èchutnàò pàwálv́m wa nìnø angmaqí wàò lòng svng angmaqí mvsháò wae. Luka 23 tut 34 ciq. Vní, ngàí nà svng jøngjǿng v̄lvt nìni nà nø ngà nvng tiqdø Paradisu yv́ng v̄llv́mshìe a lò we. Luka 23 tut 43 ciq. Vshø̀m tut angí angmè svng svmaré mèá èyv̀ngò nvcè pè a lò we. Yohan 19 tut 26 ciq. Vbì, ngà Gvrayá, ngà Gvrayá, pàwá ngà svng èlv̀ngàe. Mati 27 tut 46 ciq. Pungwà, ngà tì bálè wae. Yohan 19 tut 28 ciq. Vchuq dv́ng bǿngà wae. Yohan 19 tut 30 ciq. Vpèá ngà pvlàcè nø nà wur taq tvlíngshø̀nge. Luka 23 tut 46 ciq. Vkàngpè Gvray dvshà mvhøt vhú mò pungwà dv́ng. Tiq, Vkàngpè Yesuò vnvng svng kúmlv́m rvt Pilat yv́ng røtnò gø nø Arimathea pè Yosep íe. Vní, Vkàngpè vnvng svng kúmlv́m dvpvt lúngdùng dvgv̀m vlu zíò gø gø Arimathea pè Yosep nì íe. Vshø̀m, Vkàngpè Yesu gønshaq dvbúmshì we shìgùng nø Kalwari shìgùng íe. Pungwà, Vkàngpè Yesu muqlàng svng rvlangá mì mèpvng 10 ni høq vtnà ni taq shànshér pvlàcè laqshì dvzvr daqà. Gvray mòngkà dvtit tvle we tø̄ taq taqshìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø long laq tuq daq. Shvngbe svng oqà. Kvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Rvtø̀ angni rì nø tiqni mèpvng tiqni vlíng mvnshì. Pvlacè bv̀nlì taq pàdì hvn gø màdvzømshì shà. Dvn mèpvng angni nø bv̀nlì wa màshvla mø̀ni tuq rè. Nà lvpat nø tø̄e lvpat yv̀nge dv̀nge lv́nshì. Gvray bv̀nlì rì taq shòshò wa dvzøm dvzaqshàì. Rvgaq dì gurtòng taq rvgaq gvlòng washàì. Tiqnvn vrá mì nø Gvray ang dvpvt so bǿngì. Mvnò mvkvm zvng zaqcè rì kà. Gvray ang mòngkà tiqkà dvpvt dvshà mì. Muqlàng mòngdàn nøngmaq shvngbe tuq a mì we angni taq nø. Kàngpè í nøngmaq gø dvgùng shvring we lúnlv́m íe. Wervt nøngmaq shvngbe ang bv̀nlì taq màzøm màjálv́m rvt. Nvlv́m we nø